Hicieron pedazos a Belinda por esta polémica foto en la que sale con una piel de verdad, Cartier, pero de todas maneras, piel de animal, y todo el mundo le grita no al maltrato. Jonathan Dos Santos cancela su boda, según TV Notas le dijo a su novia que es bisexual. El duque y la duquesa de Cambridge están muy contentos y anunciaron que van a tener su tercer hijo. Michelle Renaud amamanta a su hijo.